Cara menjinakkan anjing kampung itu harus sering diajak bermain, sering dipegang-pegang, dan kita jangan punya perasaan takut. Kalau sampai ada rasa takut yang muncul di hati kita, maka anjing kampung itu akan segera menggigit kita. Tapi kalau kita nyantai, kalau kita bisa dengan tenang menghadapi anak-anak anjing kampung ini, pasti kita bisa melatih anak anjing kampung. Cara efektif untuk menjinakkan anjing kampung adalah dengan pertama elus-elus dulu pundaknya di dekat leher itu ya, di atas lehernya itu dielus-elus, nanti dia akan nurut dan lulut sama kita.